Hallelujah. Hallelujah. Sondela amazwi kaThixo. Hallelujah. Kodwa ngifuna ujuvule nje inhliziyo yakho. Hallelujah. Mhlawumbe nje isitya sakho ungaziphathi. Hallelujah. Yabathanda abantu abangomama. Xa bepheka benza sure uba imbiza zicocekile. Naxa bephaka futhi benza sure into yoba izitya zicocekile. Hallelujah. Kudala uphakelwa kudala usidla ukudla kwesisu. Kodwa kuzawupha isapha yesapha. Hallelujah. Kuzawupha isapha yomphefumulo. Kodwa xawuthi ma unganedluli Jesu, izwi lakho maliyibambe neyam impilo. Hallelujah. Jesus. Wathi Hallelujah. Ingxaki abantu bava amavesi amaninzi bangavi isandla sikaThixo. Kodwa namhlanje khawuva isandla sikaThixo. Sikubamba uhlele esitulweni. Sitshintsha ubomi bakho uhlele esitulweni. Hallelujah. Jesus. Futhi
lingamandla kaNkulunkulu. Haleluya. Ukhona amandla avusa uJesu kwelabafile. Mamela khawuthi lemvuselelo yanamhlanje ilizwi izinto zami kanye. Ngeke Thixo ndize ngikuyeke until uzundisikelele. Ngoba kukhona amandla endiwaqondayo namhlanje angqamene nempilo yami. Khona izinto ekufuneka ndizivile ngoba yonke into namhlanje Jesus. Hallelujah. Jesus. Sondela amazwi kaThixo. Hallelujah. Siyasendelana i-SMS, siyasendelana i-messages ezinamandla. Kodwa namhlanje kukhona i-message engqamene nobomi bakho. Kawuthi Nkosi malingandedluli. I don't care Nkosi yami nokuphila kwami kubikoma. Kodwa malingandedluli. Jesus. My God, my God, my God. Mamela nje kawulungise inhliziyo yakho kawuhlamba isitsha, kawuhlamba isitsha. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. My God, ngicela ubone izandla zabantu abathi sinqamile ke ngokuThixo. Sifuna uthethe nathi kodwa ungandedluli Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuzithoba okukhulu yami indawo yaphela abangcwele. Hallelujah. Ngizocela ukuthi anqapha yeze ngaphambili egameni leNkosi. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. He's coming. Jesus. Amen. Hallelujah. Mali bonke igama lenkosi. Inkosi ukhona mayibe nathi. Amen. Hallelujah. Kumnandi bazalwane. Ihlutsha bobongqina kule ndawo. Amen. Hallelujah.